E-Adventure on keskkond, mis võimaldab luua õppeotstarbelisi seiklusmänge. Keskkonna allalaadimiseks ming aadressile e-adventure.e-utcm.es minge downloads lehele, valige seal platforms ning laadige alla teie arvutile sobiv versioon. Tuleb silmas pidada, et arvutis peab olema ka Java keskkond. Lisaks allalaadimisvõimalusele sisaldab see lehekülg ka informatsiooni mängu kasutamise kohta. Kui minna General Information sektsiooni, valida Documentations ja näiteks User Manual, siis saab põhjaliku juhendi, kuidas keskkonda kasutada. Installeerimise käigus luuakse tarkvarakausta e-Adventure alamkaust, kus tuleb päivitada e-Adventure editor. Mängu loomist alustatakse uue projekti loomisest. Projekti alguses tuleb otsustada, kas mängitakse kolmanda isiku vaates või esimese isiku vaates. Hetkel valime first person versiooni, sest see eeldab vähem tööd. Meil ei ole vaja luua peategelast tema animatsiooni. Antud valik on väga oluline, sest seda hiljem enam muuta ei saa. Ja näiteks kui on valitud mäng kolmanda isiku vaates, siis mäng enne tööle ei hakka, kui on ka peategelase animatsioonid loodud. Create new. Järgnevalt ta küsib, mis on selle projekti nimi. Näiteks mäng. See järjelda ütleb, et teeb selle projekti jaoks kõrraldi kausta. Yes. Ja projekt ongi loodud. Editori tööakna põhiosadeks on projekti puu, mille kaudu käib seenide ja tegelaste loomine. Ning tööaken, mille sisse erinevaid objekte paigutatakse.